Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi bedma, ɣer wussan-agi s lɛejlan, anda ad d-nawi ɣef timlilit n tɣamsa i d-yellan di tlemmast n tṣebḥit-agi-nni, ɣef 10 armi d 11, 11:10, gar iɛeggalen n conseil d'administration ajdid n la JSK, yebɣan ad yeqqel deg umkan n win n Crif Mellal, i ixedmen ihi timlilit n tɣamsa i tlemmast uzal ɣef 10 armi d 11, 11:15 akkenni, anda i d-wwin akken weɛden ɣef le projet i d-yewwi uselway n conseil d'administration, Mass Yazid Yarican, yewwi-d awal ɣef wayakini, uqbel-is d Mass Ǧaɛfar Ayt Mulud, président du CSA, d netta i d-yewwin d lmezwir awal, yenna-d amek akkit tilufa ɣer wanda tteddunt. Ad nuɣal ɣur-sent s lɛejlan, ad nuɣal mačči s lɛejlan, ad nuɣal s ttfaṣil mbeɛd, anda ad wen-id-nawi d acu i d-yewwi, l'essentiel n wayen d-yewwi. Tura ad nfukalizi ɣef wayen d-yenna Mass Yazid Yarican. Tamezwarut, timlilit tella-d deg uxxam n CSA i d-yezgan deg ubrid n Kerrad Racid, rue Kerrad Racid, di lbâtiment-akini ar zdat, zdat tkeṛṛust-akini tacebḥant. Dinna i yella le siège n CSA, donc dinna i d-wwin awal, surfet-iyi, donc anda Yazid Yarican iqeddem-d asenfar-ines, amek yettwali tilufa, amek ara yesselḥu la JSK. Ar tama-s, dima diɣenni, Ǧaɛfar Ayt Mulud yettawi-d ɣef wayen, ɣef temsal yemxalafen nniḍen. Donc, xedmen une conférence de presse, akka d-twalam, neṭṭef-d une capture d'écran de le live i d-xedmen, yella-d un live texdem-it-id Lheddaf TV, en direct i Lheddaf TV, Lheddaf Télévision, akka d-tettwalim, dakini, yella-d Racid Azwaw, yella-d ɣer tama-s Yazid Yarican, akk d Ǧaɛfar Ayt Mulud, yella wis tlata d wis rebɛa, ur d-banen ara mliḥ dakini, i d-yekkan, ttikin i conseil d'administration, dakini d Yazid Yarican, akka t-id-tettwalim, i d-yewwin awal, akka ciṭuḥ wen-id-nefk une synthèse, dakini Ǧaɛfar Ayt Mulud i d-yewwin ula d netta awal. D acu i d-wwin exactement, d acu i d asenfar i d-wwin? Tamezwarut, Yazid Yarican yenna-d, nekkini, asenfar-inu yella win iqerben, à court terme, yella wayen ibeɛden, à long terme. Yenna-d kan lmezwir, aɣbel amezwaru i yesɛa, d lebni n centre de formation neɣ l'académie, kul yiwen amek i s-yeqqar. Umbeɛd yenna-d, nekkini asenfar-inu ad bnuɣ une équipe, tarbaɛt tameqqrant, anda ad d-awiɣ imyuraren ilaqen i la JSK. Yenna-d diɣenni, yenna-d la JSK tesɛa yiwen umerṣu n wakal dagi i tlemmast n temdint. Yenna-d nekkni ad t-nessexdem avec des partenaires bac ad d-yessekcem idrimen, ad ɣ-id-yawi idrimen i s ara tleḥḥu la JSK. Yenna-d diɣenni ɣer tama-s yesɛa imeddukal-is ara t-iɛiwnen, des sponsors ad d-yawi. Yenna-d yettkel ɣef waya, ur yekukra ara. Yenna-d ɣef wayen yeɛnan tarbaɛt, yenna-d nekkni tura, imyuraren yellan, mačči bac ad nerẓ l'équipe, ilaq ad neǧǧ wid ara d-yekkin déjà la Coupe de la CAF, ur zmiren ara ad ten-beddlen. Donc, ma d wiyiḍ, ad xeẓren amek ilaq ad xedmen, ma diɣenni ad d-rnun imyuraren nniḍen, ad ten-id-rnun ɣer la JSK. Yenna-d diɣenni tiwwura n la JSK fetḥent i yiqdimen n la JSK, les anciens joueurs, les anciens dirigeants, wid yebɣan ad d-iruḥen, ad d-ɛiwnen, u ad d-ikkin, u ad d-fken tiktiwin-nsen, ad bedden rrif la JSK, ar tama n la JSK, mreḥba yis-sen. Voilà d acu i d-yewwi, yenna-d, mbeɛd imi d-llan iseqsiyen les journalistes, tamezwarut, ixebber-d belli, yenna-d nekkini laṣel-iw n Ṣedduq, Ṣedduq d tamurt n Leqbayel, i tmurt n Leqbayel, tama n Bgayet, yenna-d nekkini xedmeɣ la JSK, ɛawneɣ la JSK, mebla ma yeqwa lehdur. Yenna-d diɣenni, netta iruḥ-d bac ad yexdem la JSK, ad tt-id-yerr ɣef wamek tella zik. Aṭas n leḥwayeǧ i d-yewwi akkagi Mass Yazid Yarican, ar tama-s yella Ayt Mulud, ula d netta yewwi-d, yenna-d le CSA, le CSA d netta i d aɛessas n uxxam, aɛessas n ddar, akken teẓram, Mass Ɛibud iqqar d nekk i d aɛessas n uxxam uqbel. Tura, le CSA, xaṭer ɛla ḥsab Ayt Mulud, yenna-d nekkni d l'actionnaire majoritaire, yenna-d nekkni i d aɛessas n ddar. Yenna-d ɣef wayen lehdur i d-yettilin ɣef la dette, ɣef ṭṭlaba i tesɛa la JSK, yenna-d lketṛa n lehdur akini bac ad srewlen imḍebbren yebɣan ad d-ruḥen, akka am Yazid Yarican, aselway n la JSK, n conseil d'administration, akka Yazid Yarican, yenna-d belli nekkni, fehmen, yefhem-it akkagi belli bac ad srewlen imḍebbren neɣ wiyaḍ bac ad d-ruḥen xedmen i la JSK. Ɣef wayen yeɛnan le registre de commerce i d-ssufɣen, yenna-d ad ken-id-xebbreɣ belli d registre-nneɣ iṣeḥḥan, ilaq ad teẓrem belli, ilaq ad teẓrem belli le registre de commerce-nsen, tama taxṣimt n Crif Mellal, yenna-d tinna dayen annulé, yettwakkes. Voilà l'essentiel i d-yenna Ayt Mulud akked Mass Yarican, Mass Yarican i d-yewwin diɣen awal ɣef Meɛtub, yenna-d nekkini Meɛtub deg wul-iw i t-ttawiɣ, akken t-ttawin akk wid t-iḥemmlen, yenna-d nekkni am netta am Ayt Mulud, parce que nnan-d la même chose, yenna-d nekkini Meɛtub mudreɣ-t-id, ilaq ad d-awiɣ les titres, ad s-hduɣ, ad rzuɣ, ad s-ten-hduɣ di zdat uẓekka-ines. U diɣen yenna-d nekkini ma d aliɣ ɣer tudrin, mačči bac ad ččeɣ seksu, meɛna bac ad awiɣ les coupes ara d-terbeḥ la JSK, les titres ara d-terbeḥ la JSK. D wagi l'essentiel i d-wwin. Ad nuɣal s ttfaṣil avec des sons, akkagi, ad ten-id-nawi. Ça va prendre un peu de temps. Sya tameddit akini ad d-nawi l'essentiel n wayen d-nnan. Qqimet-d, Kabylie News Télévision i ken-id-yettxebbiren. Nekkni nettawi-d kul tama ayen d-yellan, ad t-id-nawi. Donc, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, llan wid i ɣ-d-yettkritikин, bien sûr, d lḥeqq-nsen, ɣ-d-kritikin ma nxuṣ, ma nestehza di lxedma, ma bac yiwen ad icukku di le professionnalisme-nneɣ, neɣ di leqdic-nneɣ en indépendant. Nous, je suis indépendant. Heddreɣ-d akka au pluriel, axaṭer nḥemmel ad d-nini nekkini, ayennat, nekkni nessigi ad nexdem en toute indépendance. Ssiyiɣ ad xedmeɣ en toute indépendance, d ayen kan zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, ur ttezziɣ ara ɣef wawal. Ad nuɣal s ar tameddit, u tameddit-akini ad nuɣal ɣef wayen ara d-yilin, imi steqsan nnan-as, ttuɣ sakini ur tt-id-nniɣ ara, steqsan-t nnan-as, i lweqt ara terzum ɣer le bureau n la JSK pour le récupérer, le bureau i d-yenna Ayt Mulud, yenna-d winna les locaux-nni nneɣ, n CSA, yenna-d d'ailleurs nexdem-asen une correspondance i la direction akini yellan la JSK, nenna-yas le bureau-nni, ɣef le bureau-nni, yenna-yas rran-aɣ-id une correspondance i le CSA, bien sûr. Voilà. Donc, imi ten-steqsan, i lweqt ara terzum ar dihina, xaṭer niqal nwan aṭas imsebɣiyen belli ad rzun iḍelli, yenna-yas, imi ara tfuk la conférence de presse akini, ad nerzu ɣer dinna, ad yili akka. Ihi tura rzan ɣer le siège n la JSK bac ad récupérin les clés, ils vont l'investir, ncallah kan tilufa ad ɛeddint s tin n lehna, anda ay imxaṣamen ad uɣalen ɣer ṣṣwab u ad xedmen di ṣṣwab. Tanemmirt-nwen, qqimet tameddit, sya tameddit ad d-nawi kra les extraits n wayen d-wwin, u diɣenni ad d-nuɣal avec une situation générale d acu d-wwin ass-akini. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt-agi Bedma, anda ad d-nawi isallen ineggura icudden ɣer terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Akken teẓram, tekcem d yiwet tegnit ḥercawen gar yimḍebbren, gar les actionnaires, gar snat les directions, kul yiwet teqqar d nekkini ay d nekk, d nekk i d ṣṣeḥ, d nekki i d lḥeqq-iw, d nekki i d tanemhalt n la JSK. Yiwet ɣef uqerruy-is Crif Mellal, azal 3 snin ayakini tura i tella. Tayeḍ tennulfa-d ass n 21 meɣres iɛeddan, mbeɛd imi nnejmaɛen 11 les actionnaires ɣef 15, anda i d-xeyyren un autre conseil, snulfan-d un conseil d'administration ajdid ɣef uqerruy-is Yazid Yarican. Deg imir, tilufa tteddunt, xas ruḥent s tin leɛqel, imi la JSK tkemmel turar mebla iɣeblan. Lḥaqiqa, nwala-t tessaweḍ armi d la finale la Coupe de la CAF, texṣer-itt malheureusement contre Raja de Casablanca. Taggara terbeḥ la Coupe de la Ligue, akken teẓram, u tfuk championnat, cinquième position. Akken qqaren, ulac tuffra deg-s, le résultat sportif, il est là, d ṣṣeḥ, il est là, meɛna deg wayen nniḍen, tamsalt ḥercawet, imi i d-illa lxilaf d ameqqran ɣef useyyer terbaɛt akini, d akini mxalafen leryuy, ama d wid yeddan d Crif Mellal, ama d wid yebɣan ad t-kksen, u ad uɣalen d nutni. Kul yiwen yesɛa tama i t-yettɛawanen, kul yiwen yesɛa les pages Facebook-ines yettdafaɛen fell-as, kul yiwen yesɛa les arguments-ines. Ass-akini yewweḍ lxilaf akini armi d daxel n uxxam n la JSK. Amek yewweḍ? Mbeɛd imi akken teẓram, tarbaɛt, le conseil d'administration n Yazid Yarican, décidin-d tura imi tfuk la saison sportive, donc bac ad awin ɛla ḥsab-nsen, lḥeqq-nsen, bac ad seyren d nutni tarbaɛt. Donc xedmen di ṣṣebḥit akini une conférence de presse, akken weɛden, nnan-d ad nexdem une conférence de presse, ad d-nefk le projet-nneɣ, u diɣenni, umbeɛd, melmi tfuk la conférence de presse, ad nerzu ɣer wexxam n la JSK, bac ad nerr tisura n wexxam akini ɣer ifassen-nneɣ, u Crif Mellal, tamsalt-is dayen tekfa, ad iruḥ. Meɛna imi rzan ar dinna, ur ssawḍen ara ad ṭṭfen le siège, imi Crif Mellal di tama-s ur yeqbil ara ayakini. Yenna-yas ulac une décision ici ara t-ireɣmen bac ad yettixer, netta ɣur-s mazal-it netta i le président du conseil d'administration n la JSK. Tameddit kamel, lḥamu, ayen nerza ar dihina, newwi-d kra n ttṣawar, ttṣwira-yakini d nekkni i tt-id-yewwin, nerza ar dinna, neqqim dinna waḥed n ssaɛa d nnefṣ, iḥma lḥal, qwan ineɣmasen, les caméras de télévision, qwan diɣen wid yettɛawanen neɣ wid yetbedden, kul yiwen s tama-ines. Nekk, personnellement, kecmeɣ armi d daxel, ufiɣ Crif Mellal yeqqim di le hall-nni, petit hall-nni n daxel, juste mi ara tkecmeḍ, yeqqim netta akked wid i t-iḥemmlen, yettɣiman yid-s, imeddukal-is. Ma d tarbaɛt nniḍen, donc, Crif Mellal, akka i d-tettwalim, teffeɣ-d tteswira-yakini, nekk ur ṭṭifeɣ ara tteswira dinna, mi teffeɣ-d tteswira-yakini, surfet-iyi kan ad kkseɣ le texte-akini. Donc, dakini, yettbin-d Crif Mellal, akka, yeqqim, imi kecmeɣ ufiɣ-t lǧiha-yaki nniḍen, ibeddel ɛla kulli ḥal, anda yugi ad yettixer. Ma d dakini, tteswira-yaki diɣenni, d tarbaɛt n Yazid Yarican, donc, kecmen, nutni qqimen di ṣṣala-nni anda ttilint les conférences de presse. Acu ɣef i qqimen akkagi? Ɛla xaṭer Crif Mellal iḍleb, yenna-yas, ilaq ad ay-d-tawim une décision d'expulsion bac ad ffɣeɣ syakini. Donc, yerza ɛla ḥsab akken d-nesla dinna, Mass Racid Azwaw yerza ɣer le tribunal bac ad d-yawi la décision akini. Wikini qqimen, kul yiwen yeṭṭef tama-ines, yeqqim, kul yiwen yettraǧu ad d-yuɣal Racid Azwaw, ma d-yawi la décision akini. Donc, voilà le tableau général ɣer wanda tessaweḍ la JSK, deux directions, kul yiwen yeqqar d nekk ay d nekk, amek ara tefru, ur neẓri ara. Armi d tameddit akini, akkagi tura ɣef 5, ur d-yelli ara kra d ajdid, xas ffɣen-d lexbarat akka, kul yiwen yettawi-d lexbarat i t-yessuɛden. Nwala yeffeɣ-d un communiqué n la direction Crif Mellal di la page Facebook n la JSK, i d-yewwi ɣef le conflit akkit, anda wwin-d yiwet ɣef yiwet, yiwet temsalt, anda d-nnan nekkni d lḥeqq-nneɣ nprolongi la gestion, ma d décembre i d-iteddun, lmeɛna-s xas xas imi ahat ma tekksen les actionnaires-nneɣ, ama ifuk useggas-akini, izemren ad xedmen une action contre, ɛla ḥsab akken i tt-id-nefhem. Izmer lḥal neɣleḍ, surfut-aɣ ma neɣleḍ. Donc, yeffeɣ-d un communiqué, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad t-id-ssaliɣ, le communiqué, kan akka, surfet-iyi. Non, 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 voilà, le communiqué-akini i d-yessufeɣ, snat tewriqin i d-yeffeɣ, ḥkan-d amek i d-terza terbaɛt-akini, le conseil d'administration-akini Yazid Yarican, ḥkan-d akkit amek i ten-id-steqblen, d acu i sen-nnan, d acu i sen-yenna, surtout l'avocat n la JSK, Mass Lɛerbi Meftaḥ, wwin-d ɣef teɣzi, akkagi, nniɣ-awen, le communiqué-agi d aɣezfan, mačči d ayen i zemreɣ ad awen-t-id-ɣreɣ neɣ ad t-id-développiɣ dagini. Tzemrem ad terzum ɣer la page officielle n la JSK, dinna ad wen-id-inin d acu i yellan ɣef temsalt-akini. Niqal texdem-d, xedmen diɣen di la page officielle n la JSK. Yessnem déjà, xedmen belli imahat ad xedmen une conférence de presse ɣef 5. Di taggara ur d-telli ara, ɛla ḥsab akken i t-nwala, ḥaca ma ur d-wwin ara live ɛla kulli ḥal fell-as, donc ur d-yelli ara walu, men ɣir le communiqué-akini n la direction n la JSK, akka i t-id-twalam. Voilà. Tura, amek ara tekfu temsalt? Ur neẓra ma tekfu deg yiḍ-akini, tameddit-akini, neẓra belli la justice tiswiɛin txeddem, txeddem, ma tfuk deg yiḍ, ḥeḍreɣ-d akka ticki ara llin des procès, tettɛeṭṭil la justice tiswiɛin arma d ssaɛtin n ṣṣbeḥ n 3 bac ad tefk jugement-ines. Donc, ur ẓriɣ tamsalt-akini ma yella ad tt-jujin ass-akini, neɣ ad tt-jjen azekka, neɣ amek ara d-yili azekka ad d-ibin, lḥaṣun neḍmeɛ ad frunt temsal s lɛejlan, xaṭer tarbaɛt n la JSK, akken teẓram, tuḥwaǧ ad binent tlufa, bac akkenni ad qablen le championnat i d-iteddun, la participation à la Coupe de la CAF, icba-d Rebbi, le premier match ad yili le 16 octobre. Donc, yeɛjel lweqt, ilaq ma yella d-awin les joueurs diɣen uqbel le 20 octobre. Wid sɛan ilaq ad ten-derben au maximum bac ad qablen surtout la Coupe de la CAF. Donc, neḍmeɛ timsal ad frunt s lɛejlan, kul yiwen ad yefhem iman-is, kul yiwen ad yefhem lxedma-ines, amek ara tt-yexdem. Voilà, bɣiɣ ad awen-id-awiɣ kan akka s lɛejlan ɣer wanda tessaweḍ, mazal ur tefra ara, akka tura, attan d 5 ɣer 4 dqayeq, akkagi tura, 5 ɣer 4, ur d-yeffiɣ ara kra i d-yennan belli ad tefru temsalt, le siège, la récupération de siège, ma trécupérin neɣ ur ttrécupérin ara, amek l'évolution n la JSK, les deux directions akini, amek ara frunt, xaṭer ma teffeɣ la décision d'expulsion, lmeɛna-s la direction n Crif Mellal, d ayen ad truḥ définitivement. Ma yella ur d-teffiɣ ara, lmeɛna-s ad tkemmel les procédures, ad kemmlent, ccreɛ mazal ar zdat, timsal ur ferrunt ara alamma imahat d taggara useggas akini, le 12, taggara n décembre, akken d'ailleurs i t-id-nnan di le communiqué akini n la JSK, n la direction Crif Mellal. Donc, voilà lweḍɛiyya en général, d acu ara d-rnuɣ nniḍen, bien sûr, tarbaɛt n Yazid Yarican ttheggin les recrutements, ttheggin ad plasin diɣenni kra n yimḍebbren, gar-asen Muḥend Ṭaher Ceɛlal, meɛruf, iɛedda dakini l'ANSEJ, dakini di Tizi Wezzu, iɛedda diɣenni d directeur général l'ANEM, l'emploi, donc yessen mliḥ l'administration. D netta ad yili, d netta, iconfirme-it-id Yazid Yarican, d netta ara yuɣalen directeur général n la JSK deg umkan n Nassim Ben Abderrahman. Akken teẓram, niqal seǧǧlen-t bac ad ikemmel arma tfuk la saison akini. Donc, d Muḥend Ṭaher Ceɛlal, d netta ara rren, voilà, akka t-id-tettwalim, ẓriɣ ma d-nessali la photo-ines dakini, yexdem daki Tizi Wezzu, nessen-it, voilà. Muḥend Ṭaher Ceɛlal, d waki tettwalim dakini encadré. Donc, est-ce que tura, bien sûr, tout dépend de l'évolution ar zdat, lweḍɛiyya n la JSK en général. Ça parle dernier de recrutement de joueurs, gar-asen yiwen umyurar iɛedda déjà di la JSK, muɣlet ɣer Ɛezdin waqila Dduxa. Llan wiyiḍ diɣenni, llan yimyuraren, llan sin yimyuraren i iruḥen di la JSK iseggasen iɛeddan, imahat ad d-uɣalen diɣenni, ma yella la direction-agi n Yazid Yarican teṭṭef zzmamat n lḥala n la JSK ɣer zdat. Mulac di tama-s la direction n Crif Mellal, nutni nnan-d, aql-aɣ nettkemmil leqdic-nneɣ, ur neḥbis ara, le stage n Tikjda atan yetteddu akken iwata, donc tout se passe, ɣur-sen kullec yettɛedday akken iwata. Voilà, bɣiɣ ad awen-id-awiɣ kan l'essentiel-agi, l'évolution-agi ɣer wanda tewweḍ akkit tameddit-agi, ɣer wanda tewweḍ lḥala. Balak azekka ad d-ibin lḥal, axaṭer même la justice, imi ara walin lḥala diɣenni n la JSK, imahat ad teɛjel tilufa bac kullec ad yefru s lɛejlan. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlilet deg yesridat nniḍen. Bien sûr, ad d-uɣaleɣ avec de courtes vidéos ɣef wayen d-yewwi Yazid Yarican, c'est intéressant, aseslem, yeɛni au-delà, hein, tura nekkni mi ara d-nawi akkagi, ça ne veut pas dire d nekkni ay yefkan la légitimité i la direction n Yazid Yarican. L'essentiel d acu i d-déclaré, d acu yenwa ad yexdem, d acu ara yexdem akken i t-id-yenna di la conférence de presse n wass-akini. Ad wen-t-id-nawi, kunwi à vous de juger, ad tesɛum, wa diɣenni ad tesɛum deg uqerray-nwen, u diɣenni ad yeqqim deg umezruy. Voilà, mbeɛd l'évolution ar zdat amek ara d-yili, neɣ ḥaca Rebbi i tt-iẓran. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlilet di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.